quella stiamo, va pesche tu. Quella stiamo, va pesche tu dirà, quella stiamo, va pesche tu. Quella stiamo, va pesche tu, cripa e bleu, melena. Quella stiamo, va pesche tu, cripa e bleu, ma quella. Dans Néoslan, Nerim Blandou dira, dans Néoslan, Nerim Blandou. Dans Néoslan, Nerim Blandou dira, dans Néoslan, Nerim Blandou. Dans Néoslan, Nerim Blandou, quello d'arrive, Samour Verwen. Dans Néoslan, Nerim Blandou, quello d'arrive, Samour Verwen. Merleviso, Kanonzo, Kendira, Merleviso, Kanonzo, Ken. Merleviso, Kanonzo, Kendira, Merleviso, Kanonzo, Ken. Merleviso, Kanonzo, Ken, Clem Van Uston, Nakona, Wen. Merleviso, Kanonzo, Ken. Clem Van Uston, Nakona, Wen. Que dit cette balade? As-tu vu, pêcheur, la fille de la mer, peignant ses cheveux blonds dorés au grand soleil sur le bord de l'eau? J'ai vu la blanche fille de la mer, je l'ai même entendue chanter. Plaintif était l'air et la chanson. Quelle est donc cette histoire? Et pourquoi cette tristesse? C'est l'histoire de la princesse Dahu, fille du roi Gradlon, qui attira le malheur sur la ville d'Ys et causa sa perte. Après s'être rendu maître de la Cornouaille, s'est embarqué pour de nouvelles conquêtes. Il a armé 100 navires pour aller combattre les peuplades du Nord. Mais après 10 années de guerre, ces hommes lassés l'ont abandonné. Resté seul, il ne s'est pas résigné. Sa vaillance au combat, son courage, ont séduit la princesse Maglouen, dont il s'est épris et qu'il a épousée. Ensemble, ils parcourent les océans et naviguent pendant une année entière, ravitaillés, dit-on, par un dragon. Celui-là même qui fut à l'origine de l'épopée d'Arthur. Mais ceci est une autre histoire. Maglouen mit au monde une fille, Dahu, mais elle mourut des suites de cette naissance.
son amour sur sa fille et ses joies pour lui de la voir grandir. C'est maintenant une belle jeune fille aux cheveux blonds. Gradlon entreprend alors de lui construire la plus magnifique ville qu'il ait été donné de voir. Bientôt la ville d'Is resplendit de mille feux. Trônante au milieu de la baie, au sein des flots, elle n'est reliée au rivage que par une digue, submergée par les eaux et uniquement accessible à marée basse. Les murailles gigantesques la protègent des assauts de la mer. Cette majestueuse enceinte est percée d'une formidable écluse, fermée par des portes d'airain, forgées, dit-on, par les cancans de la lande. Et ces portes ne s'ouvraient qu'à l'ordre du roi Gradlon. À chaque fois, il détachait de son cou les clés d'argent. À chaque fois, il les y replaçait. Car en personne, il n'avait confiance pour leur garde, et jamais il ne les laissait, même dans son sommeil. Le roi, cependant, ne s'est jamais consolé de la perte de son épouse. Il s'est peu à peu retiré du monde. Il ne trouve de réconfort qu'auprès de Guénolé, un saint homme de Dieu, avec qui il aime à discuter. La ville, trop riche, est devenue orgueilleuse. Elle se complaît dans la débauche. C'est Dahu qui règne sur Is, pour son malheur. Les pêcheurs, chaque soir, voient sur la plage une femme qui chante, peignant ses longs cheveux blonds. C'est la princesse Dahu. Océan, bel océan bleu, roule-moi sur le sable. Je suis ta fiancée, océan, bel océan bleu. Je suis née sur la mer, dans les vagues et l'écume. Quand j'étais enfant, je jouais avec toi. Océan, bel océan bleu, roule-moi sur le sable. Je suis ta fiancée, océan, bel océan bleu. Donne-moi les navires somptueux des naufrages et leurs richesses, or et trésors. Fais venir dans ma ville de beaux marins que je pourrai regarder. Ne sois pas jaloux, je te les rendrai l'un après l'autre. Océan, bel océan bleu, roule-moi sur le sable, je suis ta fiancée, océan, bel océan bleu. Dans les salles illuminées du château, Dahu donne un bal. Les seigneurs sont arrivés, attirés par la magnificence de la ville
et la réputation de ses festivités. Chaque soir, alors que la fête bat son plein, un serviteur, tout de noir vêtu, s'approche discrètement d'un jeune homme très beau. « Seigneur, chuchote-t-il, notre demoiselle Dahu vous a remarqué. Elle vous fait donner ce masque pour vous cacher le visage et aller la rejoindre dans sa chambre dès que le bal sera fini. Avant que le jour se lève, la princesse renvoie son amant. Partez maintenant, beau seigneur, mais cachez votre visage. Je ne veux pas qu'on sache qui sort de ma chambre. » Le jeune homme fixe le masque, qui se resserre aussitôt jusqu'à l'étouffer. La princesse fait un geste au serviteur habillé de noir. Sans un mot, celui-ci emporte le malheureux et s'en va au galop vers la falaise pour jeter le corps à la mer et le rendre à l'océan. Un jour où la tempête menace, un étrange visiteur se présente à la porte de la cité, escorté d'un tout aussi étrange équipage. Il demande l'hospitalité et bientôt, il paraît devant elle et sa cour. Il a vraiment fière allure dans un pourpoint de cuir rouge
si souple qu'il semble avoir été cousu à même sa personne, et souligne le dessin de sa taille élancée. Les cheveux mi-longs et bouclés, et une fine barbichette d'un noir de jet font ressortir ses yeux, qui luisent comme de la braise. Un sourire à peine esquissé met en valeur la blancheur immaculée de ses dents. Il s'incline avec grâce devant Dahu, et bientôt il est le centre d'attraction de la fête. Et la princesse ne peut détacher les yeux de sa personne. Sire et gentes dames, s'écrie soudain l'inconnu en offrant sa main à la princesse dans une gracieuse révérence. Permettez que je fasse jouer mon sonneur et qu'il nous fasse danser sur des airs de mon lointain pays. Aussitôt, un abo disgracieux, vêtu d'une peau de bouc, surgit de derrière une tenture, saute sur un tonneau et se met à souffler dans son biniou d'où sort une musique démoniaque qui entraîne toute l'assistance dans un tourbillon effréné. Pris d'une subite exaltation, les danseurs s'agitent en tous sens, mais peinent pourtant à suivre la cadence infernale imprimée par le nain, et peu à peu, saisis d'une étrange langueur, ils s'affaissent, hors d'haleine, peinant à reprendre leur souffle. Dahu virevolte avec grâce dans les bras de son partenaire, mais elle aussi, haletante, se sent défaillir peu à peu, et seule, la poigne de son cavalier la maintient sur ses pieds. Seigneur l'entraîne dehors, sur les remparts, où elle peut enfin reprendre son souffle. L'homme en rouge, songeur, contemple la cité et regarde l'écume se briser sur les murailles.
Dahu lui demande. Qu'avez-vous donc, mon doux Seigneur? Bien puissant est le roi de cette ville. Mon père est le roi de cette ville. Mais c'est moi qui en suis l'âme et la reine. Montrez-moi donc le symbole de votre pouvoir. Donnez-moi les clés des éclus. C'est mon père qui les tient, et jamais il ne s'en sépare. Alors c'est lui qui est l'âme de cette ville. Et votre pouvoir n'est que chimère. Piqué au vif, Dahu se glisse dans la chambre de son père, détache les clés d'argent et revient sur les remparts. Tremblante, elle lui remet les clés dont il se saisit avec un sourire de triomphe, puis disparaît dans l'ombre. Dahu appelle. Sire, où êtes-vous? Pourquoi me laisser ainsi? Un immense éclair déchire le ciel. Dahu regarde autour d'elle. Personne. Mais sur la dalle où elle s'avance, elle voit une tache noire profondément marquée dans la pierre et dont la forme est celle d'un pied de bouc. Une sourde rumeur enfle jusqu'à devenir une immense clameur qui réveille soudain Gradlon. Entendant le mugissement des flots, il porte instinctivement la main à son cou et frissonne. Les clés ont disparu. Le moine Guénolé apparaît soudain à la porte. « Vite, sire! Les écluses sont ouvertes! La mer s'engouffre dans la ville! Is est perdu! Ma fille! Où est ma fille ?» s'écrie Gradlon saisi d'angoisse. « Il n'est plus temps, sire! Les instants nous sont comptés! Fuyez! Votre cheval Mourvark vous attend! Scellé, prêt à vous emporter en sécurité! » Les deux hommes se précipitent aux écuries, bondissent sur leur monture et s'engagent au galop sur la digue. Dahu, échevelé, folle de terreur, est accroché à la grande porte, alors qu'en haut de la plus haute tour, une silhouette diabolique, toute de rouge vêtue, les yeux luisants comme de la braise, éclate d'un rire démoniaque en contemplant la ruine de Ker-Is, la pécheresse. S'écrie Dahu, le bras tendu vers Gradlon.
Gradlon et lui saisit la main, mais Morvark, soudain, n'avance plus, comme s'il portait un immense fardeau. Lâche le péché qui te retient, lui crie Guénolé au milieu du vacarme des eaux. Gradlon ne se résigne pas. Dahu s'accroche à son bras. Déjà, les vagues lèchent les jambes du cheval, qui est ni de terreur, mais semble retenu par une force invisible. Lâche le péché qui t'emporte ou tu es perdu, répète Guénolé. Non, je ne puis. Lâche le péché qui t'entraîne ou tu es perdu, supplie Guénolé au milieu du vacarme des eaux. La mer atteint la croupe du destrier. Au désespoir, Gradlon lâche la main de sa fille qui disparaît dans les flots dans un dernier cri. Aussitôt comme libéré de ses entraves, le cheval bondit et dans un formidable saut regagne la terre ferme. Le choc en est si rude que des étincelles jaillissent de ses fers et le granit du rivage qui tombe emporte encore l'empreinte. Qui brille aux rayons du soleil. La plainte déchirante des mouettes emplit l'air d'un funèbre concert. De Ker-Is la superbe, plus rien ne subsiste. Elle est à jamais engloutie dans les flots. À jamais. Voir.
rumeur court des ports, selon laquelle, par temps calme, les marins parfois sur la baie entendent sonner les cloches de la ville engloutie. De ses péchés par le flux et le reflux des vagues, purifiée par le jeu des marées, la ville d'Is ressurgira des fonds, plus belle et plus resplendissante que jamais. S'ouvrira alors, pour l'humanité tout entière, une ère de paix et de prospérité. Ne soyez pas mélancoliques. Et vous, les musiciens, jouez-nous quelque chose de joyeux. La Bretagne est belle. La Bretagne est éternelle. Elle est pleine de merveilles. Alors, fêtons sa beauté et la richesse de son passé.